Aphrangsi neli video along nangkelang nangver atum aphan isi birta keme. Facebook along lapen YouTube along arnivang kam klemdunver atum, mate arnivang video selam kaselamdun selamlever atum aphan isi birta keme. Non achiklo tarik 28 pen ke nangli video jongsi 1 million views lelo pote nangliphan earning lakh 1 an nangpiji pusi nangpu. Lasi ilitum kadokave seme bor-idun nang, pen bor-idunvek nangji, athe bang akhei ke YouTube, Facebook pen seme bang ke ahem arit kachikim-i lapen lakh lakh, crore crore kamailo. Lasi ilitum ke non si mek plang nanglang. Lasi ilitum seme non charlidun nang, kachiputot bang itum klem nangnelo. Hala paphrangdet, hala aphan paparji pu lason kamatha lok pote itum ke chingthurdunde rapetpo. Lasi nangli video seme neli share po, neli video seme nangtum share non. Lasi laso abirta seme nangtum un-an nang share pitha, athe lahai alam ke penang penung ke nangvanpi abang ave. Lahai content kevanver ke neli helo. Lasi neli video si nangtum kelang ning ingsam pote ke-share kenangsot, nangtum si video ke-share lo pote neli seme ning arongpo lapen nangtum seme video a-views seme ongpo, neli seme ongpo, anparke paphrang rapetpo. Athe aphrang phrang 1 million views pen ta earning kompik ke-ong nailo. Ne $70, $80 anvet. Seme non ke kali, non ke 1 million views lerok. Ta long video abang de, short video kali ta. Pini la 20 minute, 25 minutes an de. Lason a-video si 1 million lerok pote earning ke lake 100% lo, lakh 1. Lake India poisa la he, lakh 1 pen longvekpo. Lasi ilitum seme bor-idun nang, sile tangte bang aphan kipudun tot video abang kali nangpo, mesen mesen content atum seme vanthek nangpo. Bang bang akhei langtha, arnivang bang lakh lakh, crore crore kamai. Seme ilitum Karbi atum ke non si kachardun lang. Amatsi pilo pu, $100, $100 ta kelidun kompik Karbi atum ke. Facebook along ke $25 ta withdraw me mati. Hadak ke pilo $100 chepapleng ete ke la $25 si chodun rong ti. Amatsi la $25 si kelong ke-ong. Seme non isi birta kemelo, lasi YouTube abang ke asap seprek chet Facebook pen ke. Nangli Facebook along abang ta earning dolo he, seme hala dak pen YouTube along abang asap seprek chet. Facebook along ke nangli 1 million views le lerok, pen nangli earning abang kom hekji. Non update pote non abang doji he. Seme YouTube abang ke lake aphrang abang ason lo. Lasi ilitum Facebook along, YouTube along seme itum kam klem non sile tangte. Lasi pini video nangtum aphan vanpi ke isi ning arong birta lo, lasi nangtum video pen nang share pivek tu. Lasi pini neli lang peningje mate nangtum aphan ning arong birta kethan ke la-an avelo. Kardom.